ni yr ornest ola rhwng y cneifwyr a'r bweswyr, bweswyr gorau'r byd yn erbyn cneifwyr gorau Cymru. Pencampwr Denmarc ar y mwyell a pencampwr Cymru ar y cneifio. Richard Jones yn cneifio, lawr ochr ola, ar pren, bron a torri ni amer. Pwy sy'n mynd i orffen gynta? O'r pren wedi torri. Dyn ni'n mlaen i'r gŵr ond eityn ar y wyall. Mae'n agos Lloyd Rees, gŵr lleol yn cneifio, yn troi am adre. Ar ôl mae'r fwyell yn sawnd, ac yn sawnd eto, ond troi ochr arall. Ond dwi'n meddwl bod y cneifwyr wedi dwy'n y blaen tro yma. Nhw sy'n bell ymlaen, Lloyd Rees wedi gorffen. Mlaen yn ni, a dalen Lloyd Jones, un o aelodau tîm cneifio Cymru. O, mae'r pren di torri, mlaen yn ni, a delgampiw ar bala. Pencampwr bwyell Cymru, pencampwr Pryden. O, Elgan yn syrthio off y pren. Halen yn troi am adre. Dwi'n meddwl bod y cneifwyr yn mynd i fynd â hi. O, mae'n agos ar cneifiwr yn mynd â hi. O, drwch blewyn, Elgan, bron ag orffen. Dyma ni, dal i fynd, a'r pren yn torri. Y cneifwyr yn mynd â hi, ond y gynulleidfa wedi mwynhau bob eiliad. A dwi'n sicr wedi. Bod nawr o hwyl.